Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál, identifika tan joven mane estudante ida husi Eskola Sekundáriu Nobel da Paz, ne'ebé deskonfia sunu kareta Estadu ida, hafoin envolve iha manifestasaun estudante Universidade Timor-Leste, hasoru órgaun soberanu Parlamentu Nasionál. Sira ne'ebé mak tuir aparellu CCTV, drone ne'ebé mak ami lansa grava, indivíduu-indivíduu de'it sé de'it mak halo anarkismu durante halo manifestasaun, ami sei bolu, ne'ebé horisehik sidadaun ida ne'ebé mak ami bolu, iha relasaun aktus krime ne'ebé mak nia halo durante manifestasaun la'o. Ne'e, ida ne'ebé maka sunu kareta ne'e ka, ida seluk ka? Ida sunu kareta. Sunu kareta estraga sasán seluk. Ne'ebé ami halo tracking ba nia, i horisehik ami detekta nia, ami halo investigasaun ba nia. Nia mai ho nia advogadu. Inisiál saida? Ninia inisiál ADC. Ne'e ita foti iha área ne'ebé? Nia foti iha nia eskola, depois halo investigasaun i depois halo fila fali ba nia. Eskola.